Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu líder partidu polítiku ne'ebé tun kampaña hodi kompete eleisaun parlamentár di'ak liu foka ba planu programa tinan 5 hodi hadi'a povu nia moris. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e bainhira remata partisipa serimónia komemorasaun aniversáriu ba dala uluk adezaun Timor-Leste no deklarasaun dala uluk dokumentu Fraternidade Umana iha Parlamentu Nasionál Tersa ne'e. Kampaña tanba hotu-hotu fiar ke nia partidu mak bele rezolve problema Timor nian. Ida-idak mós gosta podér, sé mak hatete la gosta podér, ha'u ladún fiar. Hotu-hotu fiar ke se iha podér, nia mak bele halo di'ak liu. I se ida-ne'e de'it konfrontasaun ideias, konfrontasaun polítika, mezmu uza lia kro'at, mas konfrontasaun polítika, ne'e la tidak, ne'e normál, ita haree eleisaun lubuk ida país osidentál sira. Mas agora, kuandu, em vez de ko'alia kona-ba nia partidu, nia programa, ko'alia fali kontra fali líder seluk, partidu seluk, signifika eleitoradu seidauk koñese nia programa, ó ko'alia ba beibeik, mas partidu seluk nian, líder seluk nian, nusá la foka ba tinan 5 mai ne'e, ó hakarak halo saida para hadi'a povu nia moris. I labele halo de'it hanesan líder balu, ha'u rona partidu oan balu. Ami hakarak kria postu empregu. Ami hakarak rezolve edukasaun. Ei, favór, esplika uitoan, oinsá mak ita kria empregu, oinsá mak atu rezolve edukasaun. Mas sira ko'alia de'it ne'e. Prezidente mós husu ba iha partidu polítiku sira atu ko'alia maka'as ba iha sira-nia militante no membru sira, katak sira lakohi rona militante hala'o asaun violénsia, maibé ida-ne'e mós kontra 100% difisil. Emerenciana Pinto, Guilhermina Franco, STL News.